buongiorno ahahah ahahahahah oh secondo me è questo Sì, vieni vieni, vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua, vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua hai visto? tutto per indipotomi ma non è che sotto se non metto sotto se non metto eh, non metto ero proprio, mi spogliare la lista vieni qua vieni qua, vieni qua non sta facendo affello ahahahahah beh, sai, non è solo non è che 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 ma io non ho non è che non ho non ho guardare la propria non è che non è che ahahahah ahahahah vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua non si, vieni qua vieni qua